Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрӕхгӕдтой Ӕрыдоны районы ӕнӕзакъонӕй карз нозт кӕм уагътой, ахӕм цехы куыст. Басгӕрсты рӕстӕг Ӕрыдоны промышленносты бӕстыхайы цы ӕвӕрӕн бынӕттӕ уыд, уым пъӕлицӕйӕгтӕ ссардтой карз нозт уадзӕн гӕрзтӕ. Дыууӕ мигӕнӕны 2 680 литры спиртимӕ. Уыимӕ ма 5000 авджы цӕттӕ продукци зындгонд фирмӕты этикеткӕтимӕ. Ӕвгтӕ ӕмӕ карз нозт уадзынӕн ӕндӕр хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ дӕр дзы уыд. Барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой, ацы хъуыддагмӕ бар чи дары, уыцы цӕрӕджы. Закъонхӕлды фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. По данному факту следователями следственной части Следственного управления МВД Северной Осетии возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 171.3 Уголовного кодекса Российской Федерации. Незаконное производство или оборот этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции. Нелегальная спиртосодержащая жидкость, алкогольная продукция, оборудование и комплектующие предметы вывезены в акционерное общество «Росспиртпром» на досудебное хранение.